Ko te tuhituhi a Paora Āpōtoro ki te hunga o Rōma. Ūpoko tahi. He mihi. Nā Paora, nā te pononga a Īhu Karaiti, i karangatia hei āpōtoro, i motuhia ki te rongopai a te Atua, i kōrerotia rā e ia i mua, arā e āna poropiti i roto i ngā karaipiture tapu, mō tāna Tama, I whānau nei he uri nō Rāwiri, nō te wāhi ki te kikokiko, i whakapuakina mai nei ko te Tama a te Atua, i runga i te kaha, i runga i tā te Wairua o te tapu, i te mea ka whakaarahia i te hunga mate, arā, a Ihu Karaiti, tō tātou Ariki. Nāna nei mātou i whiwhi ai ki te aroha noa, ki te mahi āpōtoro, kia ngohengohe ai, kia whakapono ai ngā iwi katoa, hei mea mō tōna ingoa. Nō rātou nei hoki koutou, he mea karanga hei hunga mō Ihu Karaiti. Ki te hunga katoa i Rōma, e arohaina nei e te Atua, ka oti nei te karanga hei hunga tapu. Kia tau ki a koutou te aroha noa me te rangimārie, he mea nā te Atua, nā tō tātou Matua, nā te Ariki hoki, nā Ihu Karaiti. He karakia whakawhetai. Ko tāku mea tuatahi he whakawhetai ki tōku Atua i roto i a Ihu Karaiti mō koutou katoa, nō te mea e kōrerotia ana tō koutou whakapono i te ao katoa. Ko te Atua, e mahi nei tōku wairua ki a ia i roto i te rongopai o tāna Tama, hei kaiwhakaatu mōku, mō te mau tonu o tāku whakahuahua i a koutou, ā, i āku karakiatanga i ngā wā katoa, e īnoi ana me kore e pai te Atua kia whakatikaia taku haere atu ki a koutou. Nui atu hoki tōku hiahia kia kite i a koutou. Kia whakawhiwhi ai ahau i a koutou ki tētahi mea homai, he mea wairua, kia whakaūngia ai koutou, arā, kia ora ngātahi ō tātou ngākau, tōku i tō koutou whakapono, ō koutou i tōku. Na, e kore ahau e pai e ōku teina, kia ngaro i a koutou te maha o āku meatanga kia haere atu ki a koutou. Heoi, āraia mai ana ahau ā mohoa noa nei, kia whiwhi ai ahau ki tētahi hua i roto i a koutou hoki, kia pērā me te mea i ērā atu tauiwi. He nama kei runga i ahau nā ngā Kariki, ā, nā ngā tautangata, nā te hunga mōhio, ā, nā te hunga whakaaro-kore. Nā reira, e ngākaunui ana ahau kia whakapaua tāku ki te kauwhau hoki i te rongopai ki a koutou i Rōma. Te kaha o te rongopai. Kāhore hoki ōku whakamā ki te rongopai. Ko te kaha hoki ia o te Atua hei whakaora mō ngā tāngata katoa e whakapono ana, mō te Hūrai ki mua, mō te Kariki anō hoki. Ā, kei reira e whakakitea ana tā te Atua tika, he mea nō te whakapono ki te whakapono. Kua oti nei hoki te tuhituhi, mā te whakapono e ora ai te tangata tika. Te hara tangata. E whakakitea iho ana hoki i te rangi tō te Atua riri ki ngā karakia koretanga katoa, ki ngā hē o ngā tāngata e pēhi ana i te pono i runga i te hē. Kei roto nei i a rātou e mārama ana ngā mea o te Atua e taea te mōhio, kua whakamāramatia hoki e te Atua ki a rātou. E kitea nuitia ana hoki ngā mea ōna kāhore nei i kitea, nō te hanganga iho rā o te ao e mōhiotia ana ki ngā mea i hangā, arā tōna kaha mau tonu me tōna atuatanga, kia kore ai he kupu whakahoki mā rātou. I a rātou hoki e mātau ana ki te Atua, kīhai rātou i whakakorōria i a ia hei Atua, kīhai hoki i whakawhetai. Heoi, kua kūare ō rātou whakaaro, ā, Whakapōuritia ana tō rātou ngākau pōhēhē. I a rātou e mea ana he mōhio rātou, nā, ka wairangi. Ā, whakaputaia kētia ake te korōria o te Atua e kore nei e pīrau, kia rite ki te āhua o te tangata pīrau noa. o ngā manu hoki, o ngā karerehe waiwaiwha, o ngā mea ngōkingōki. Koia rātou i tukua ai e te Atua ki te mahi poke, i runga i ngā hiahia o ō rātou ngākau, kia whakatūtūātia iho ai ō rātou tinana e rātou anō, tō tētahi e tētahi. I te mea kua whakawhiti rātou i tō te Atua pono mō te teka, ā, karakia ana, mahi ana ki te mea hanga, kapea ake te kaihanga. Ko ia nei te whakapaingia ake ake, āmine. Ko ia rātou i tukua ai e te Atua ki ngā hiahia tūtūā. Ko ā rātou wāhine hoki. Mahue ake i a rātou te tikanga Māori, kei te ngau kē noa atu. Me ngā tāne anō, whakarērea ake e rātou te tikanga Māori ki te wahine. Anō he ahi te kānga o tō rātou hiahia ki a rātou anō, ngā tāne ki ngā tāne, mahi ai te mea whakamā, me te whiwhi anō ki te utu e rite ana mō tō rātou ngaunga kētanga. Ā, i a rātou kīhai nei i pai kia mau tonu te Atua ki ō rātou mahara, tukua ana rātou e te Atua ki te hinengaro hē, kia mahia ngā mea kāhore e tau kia mahia. Kī tonu rātou i ngā mahi hē katoa, i te kino, i te apo, i te mauāhara, whawhao rawa i te hae, i te kōhuru, i te totohe, i te hīanga, i te whanokē. He hunga kōhumuhumu, he hunga ngau tuara, kino ki te Atua. He hunga whakahīhī, whakakake, whakapehapeha, he kaitito i ngā mea kino. E turi ana ki ngā mātua, kāhore ō rātou mātauranga, he hunga kupu taka, kāhore nei he aroha, kāhore e tohu tangata. Ahakoa e mātau ana anō rātou ki tā te Atua tikanga, he tika te mate mō ngā kaimahi i ēnei mea. Heoi, ka mahi tonu rātou i aua mea me te whakaae hoki ki te hunga e pērā ana te mahi. Ūpoko 2. Te whakawātanga a te Atua. Nā, kāhore he kupu whakahoki māu, e koe, e te tangata e whakahē ana. I a koe hoki e whakahē nā i tērā, e whakatau ana koe i te hē ki a koe anō. Kei te mahi hoki koe te kaiwhakahē i aua mea nā anō. Nā, E mātau ana tātou kei runga i te pono te whakahēnga a te Atua mō ngā kaimahi i aua mea. Ko tōu whakaaro rānei tēnei, e te tangata e whakahē ana ki ngā kaimahi i aua mea, e mahi nā anō koe i aua mea? Ko koe e ora i tā te Atua whakahē? E whakahāwea ana rānei koe ki ngā rawa o tōna ngāwari, o tāna tikanga māhaki, o tōna manawanui e ranea tonu nei? Tē mahara ko te ngāwari o te Atua hei ārahi i a koe ki te rīpenetā? Heoi, pakeke tonu koe, kāhore e rīpenetā tōu ngākau. E pūranga ana koe i te riri mōu, mō te rā o te riri, o te whakakitenga mai anō i tā te Atua whakawākanga tika. Māna e homai ki tētahi ki tētahi kia rite ki ā rātou mahi. Ki te hunga e whai ana ki te korōria, ki te hōnore, ki te piraukore, me te mau anō ki te mahi pai, he ora tonu. Ki te hunga ia e totohe ana, e turi ana ki te pono, e whakarongo ana hoki ki te hē, he riri, he āritarita. He pāwera, he raru mō ngā wairua tangata katoa e mahi ana i te kino, mō te Hūrai ki mua, mō te Kariki anō hoki. He korōria ia, he hōnore, he rangimārie mō ngā tāngata katoa e mahi ana i te pai, mō te Hūrai ki mua, mō te Kariki anō hoki. Kāhore hoki a te Atua whakapai kanohi. Ko te hunga hoki i hara turekore, ka ngaro turekore anō hoki. Me te hunga i hara i runga i te ture, kei te ture anō he whakahē mō rātou. He teka hoki ko ngā kaiwhakarongo o te ture e tika ki tā te Atua, engari ko ngā kaimahi o te ture e whakatikaia. I te mea hoki e mahia māoritia ana ngā mea o te ture e ngā tauiwi, kāhore nei ō rātou ture. Ko ēnei kāhore nei ō rātou ture hei ture ki a rātou anō. I te mea ka whakakite rātou i te mahi a te ture, he mea tuhituhi ki ō rātou ngākau, me te whakaae tahi anō ō rātou hinengaro, ko ō rātou whakaaro kei te whakahēhē, kei te whakatikatika rānei i a rātou. I te rā e whakawā ai te Atua i ngā mea ngaro a ngā tāngata, he mea whakarite tonu ki tāku rongopai, he meatanga nā Īhu Karaiti. Ngā Hūrai me te Ture. Otirā, mehemea e tapaina ana koe he Hūrai, ā, e whakawhirinaki ana koe ki te ture, e whakamanamana ana ki te Atua, ā, e mōhio ana ki tāna e pai ai, ā, e kitea ana e koe ngā mea e tino pai ana, he mea whakaako hoki koe nā te ture, ā, e ū ana tōu whakaaro ko koe hei kaiārahi mō ngā matapō, hei mārama mō te hunga i roto i te pōuri, hei kaiwhakatikatika mō ngā kūare, hei kaiwhakaako mō ngā kōhungahunga. Kei a koe hoki te āhua o te mātauranga, o te pono i runga i te ture. He kaiwhakaako koe i tērā atu, e kore ianei koe e whakaako i a koe anō? E kauwhau nā koe kia kaua e tāhae, e tāhae ana rānei koe? Ā, koe e mea nā, kaua e pūremu, e pūremu ana rānei koe? Ā, koe e whakarihariha nā ki te whakapakoko, e tāhae ana rānei koe i ngā mea o ngā temepara? Ā, koe e whakamanamana nā ki te ture, kei te whakaiti rānei koe i te Atua i te mea ka takahi koe i te ture? Nā koutou hoki i kohukohua ai te ingoa o te Atua i roto i ngā tauiwi, i pērātia ai me te mea kua oti te tuhituhi. E whai tikanga ana hoki te kotinga ki te mahia e koe te ture. Tēnā ki te takahi koe i te ture, ka riro tōu kotinga hei kotinga kore. Nā, ki te mau i te kotinga kore ngā tikanga o te ture, e kore ianei tōna kotinga kore e kīia hei kotinga? Ā, ki te rite te ture i te mea kīhai kotia māoritia, e kore ianei ia e whakahē i a koe, e whiwhi nā ki te kupu tuhituhi me te kotinga i a koe e takahi nā i te ture? Ehara hoki i te Hūrai te mea ko waho noa iho tōna āhua Hūrai. Ehara anō i te kotinga te mea nō waho, nō te kikokiko. Engari he Hūrai ia nō roto tōna āhua Hūrai. Ā, ko te kotinga nō te ngākau, he mea wairua, he teka nā te kupu tuhituhi. Ehara hoki i te mea e whakamoemititia ana e te tangata, engari e te Atua. Ūpoko 3. Ha! He aha rā te painga i hua ki te Hūrai? He aha te rawa o te kotinga? He nui rā i ngā mea katoa. Ko te tuatahi, kua ākona rātou ki ngā kupu a te Atua. Ka pēhea mehemea kāhore he whakapono o ētahi? E taka rānei tō te Atua pono i tō rātou whakapono kore? Kāhore rāpea. Engari ko te Atua kia kitea he pono, ko ngā tāngata katoa he teka kau. Ko te mea hoki ia i tuhituhia, Kia tika ai tāu i tāu kōrerotanga, kia puta ai tāu ina whakawākia koe. Ha! Ki te mea nā tō tātou hē i kitea nuitia ai tō te Atua tika, me pēhea he kupu mā tātou? E hē ana rānei te Atua i a ia e whakapā ana i te riri? He kupu tangata tēnei nāku. Kāhore rāpea, Pēnei me pēhea te Atua e whakawā ai i te ao? Nā, ki te mea nā tōku teka i hira rawa ai tō te Atua pono hei korōria mōna, he aha ahau i whakahēngia tonutia ai, anō hei tangata hara? He aha hoki tē pēnei ai, ā, ko te kupu whakapai teka tēnei mō mātou, ā, ki tā ētahi ko tā mātou kupu tēnei. Tātou ka mahi i te kino kia puta ai he pai, tika tonu te tau o te hē ki a rātou. Kāhore he tangata e tika ana. He aha koia? He pai ake rānei tō mātou wāhi i tō rātou? Kāhore rā hoki. Kua oti hoki te whakapā e mātou i mua he hē ki ngā Hūrai, ki ngā Kariki, kei raro katoa rātou i te hara. Ko te mea hoki ia i tuhituhia, Kāhore he tangata tika, kāhore kia kotahi. Kāhore he tangata e mātau ana, kāhore he tangata e rapu ana i te Atua. Kua peka kē rātou katoa, kua kino ngātahi. Kāhore he tangata e mahi ana i te pai, kāhore rawa kia kotahi. He urupā puare noa tō rātou korokoro, e patipati ana ō rātou arero. Kai roto i ō rātou ngutu te wai whakamate o ngā ngākahi. Kī tonu ō rātou māngai i te kanga, i te nanakia. Ko ō rātou waewae hohoro tonu ki te whakaheke toto. He whakangaro, he ngākau pōuri kei ō rātou ara. Kāhore hoki rātou i mōhio ki te ara o te rangimārie. Kāhore he wehi o te Atua i mua i ō rātou kanohi. Nā, e mātau ana tātou ki ngā kupu o te ture e kōrero ana ki te hunga i te ture, kia kopia ai ngā māngai katoa, kia whakawākia ai te ao katoa e te Atua. Nō te mea kāhore he mahi o te ture e tika ai tētahi kikokiko i tōna aroaro, mā roto mai i te ture te mātauranga ki te hara. Te tikanga a te Atua hei whakatika i a tātou. Otiia, kua whakakitea ināianei he tika a te Atua, motu kē i te ture, he mea whakaatu nā te ture, nā ngā poropiti, arā ko te tika a te Atua e nā runga mai ana i te whakapono ki a Īhu Karaiti, ki te hunga katoa e whakapono ana. Kāhore hoki he pokanga kētanga, Kua hara katoa hoki, ā, kāhore e taea e rātou te korōria o te Atua. He mea whakatika utukore nā tōna aroha noa, i runga i tā Karaiti Īhu hokonga. Ko ia hoki tā te Atua i whakaari ai hei whakamārie, i runga i te whakapono he mea nā ōna toto. Kia whakakitea ai tōna tika. I te mea ka whakapahemotia atu ngā hara o mua, he mea hoki nā te manawanui o te Atua. Hei whakakite i tōna tika i tēnei wā nei anō. He mea kia tika ai ia anō, me te kaiwhakatika i te tangata e whakapono ana ki a Īhu. Nā, kai hea te whakamanamana? Kua āraia atu. E tēhea ritenga ture? E tō ngā mahi? Kāhore, engari e te ture o te whakapono. Koia mātou ka mea ai, kei te whakapono he tika mō te tangata, motu kē i ngā mahi o te ture. Ko te Atua oti te Atua o ngā Hūrai anake? Ehara rānei ia i te Atua o ngā tauiwi hoki? Āe rā o ngā tauiwi anō hoki. Ki te mea ia he kotahi te Atua, ā, māna e whakatika te kotinga i runga i te whakapono, me te kotinga kore ina whakapono. E taka rānei te ture i tā mātou, arā i te whakapono? Kāhore rāpea, engari nā tā mātou i ū ai te ture. Ūpoko 4. Te tauira a Aperehama. He aha rā ki tā tātou te mea i riro i a Aperehama i tō tātou tupuna i runga i te kikokiko? Mehemea hoki nā ngā mahi i tika ai a Aperehama, he mea tāna e whakamanamana ai ia, otirā kāhore ki te Atua. E pēhea ana oti tā te karaipiture? I whakapono a Aperehama ki te Atua, ā, whakairia ana hei tika mōna. Nā, he tangata e mahi ana, e kore e kīia te utu mōna he mea aroha noa, engari he mea mō tāna. Otirā ko te tangata kāhore e mahi, engari e whakapono ana ki te kaiwhakatikatika i te tangata karakia kore, ka whakairia tōna whakapono hei tika mōna. Pērā hoki me tā Rāwiri kōrero i te manaaki ki te tangata, ka whakairia nei e te Atua he tika ki a ia, motu kē i ngā mahi. I kī ai ia, Ka hari te hunga kua oti ā rātou mahi tutū te muru, ō rātou hara te hīpoki. Ka hari te tangata e kore nei e whakairia e te Ariki he hara ki a ia. E kōrerotia ana rānei tēnei haringa mō te kotinga, mō te kotinga kore anō rānei? E mea ana hoki tātou, I whakairia tōna whakapono hei tika mō Āperahama. He pēhea rā te whakairinga? I a ia i te kotinga, i te kotinga kore rānei? He teka i a ia i te kotinga, engari i te kotinga kore. Ā, riro ana i a ia te kotinga hei tohu, hei hīri mō te tika o tōna whakapono i a ia i te kotinga kore. Kia waiho a ia hei matua ki te hunga katoa e whakapono ana, ahakoa kāhore rātou i kotia, kia whakairia ai te tika ki a rātou. Hei matua anō mō te kotinga ki te hunga ehara i te mea nō te kotinga anake, engari e takahi ana hoki i runga i ngā tapuwae o taua whakapono o tō tātou matua o Āperahama, i a ia kāhore anō i kotia. Mā te whakapono e tukuna mai ai te kī taurangi a te Atua. Ehara i te mea inā runga mai i te ture te kupu ki a Āperahama rātou ko ōna uri mō te ao, ka riro i a ia. Engari, inā runga mai i te tika o te whakapono. Mehemea hoki ka riro i te hunga ture, kua tikanga kore te whakapono, kua taka te kupu whakaari. Ko tā te ture hoki e mahi ai, he riri. Engari ki te kāhore he ture, kāhore hoki he hara. Ko ia inā rototia ai i te whakapono, kia waiho ai mā te aroha noa, kia ū ai te kupu whakaari ki te whānau katoa. Ehara i te mea ki tō te ture anake, engari ki tō te whakapono anō o Āperehama, ko ia nei hoki te matua o tātou katoa. Ko te mea hoki ia i tuhituhia, Kua waiho koe e ahau hei matua ki ngā iwi maha, he matua i te aroaro o tāna i whakapono ai, arā o te Atua, e whakaora nei i ngā tūpāpaku, e karanga nei i ngā mea kua kāhore me te mea kei konei nei anō. Ahakoa kāhore he rawa, ū tonu tōna mānakonako ki a ia. kia meinga ai ia hei matua mō ngā iwi maha, pērā me te mea i kōrerotia, Ka pēnei tāu whānau. Kīhai anō i ngoikore tōna whakapono, i mahara iho ia ki tōna tinana. He pēnei me te mea kua tūpāpakutia, wāhi iti hoki kua 100 ōna tau. Ki te tūpāpakutanga hoki o te kōpū o Hera. Āe, i titiro ia ki te kupu whakaari a te Atua. Kīhai ia i ruarua i runga i te whakapono kore, engari ka kaha tonu tōna whakapono me te whakakorōria ki te Atua. Ū tonu hoki tōna whakaaro e taea e ia te mea tāna i kōrero ai. Ko ia hoki, i whakairia ai ki a ia hei tika. Otirā, ehara i te mea he whakaaro ki a ia anake i tuhituhia ai taua whakairinga ki a ia, engari he whakaaro ki a tātou anō hoki. Ka whakairia ki a tātou e whakapono nei ki te Kaiwhakaara i a Ihu, i tō tātou Ariki, i te hunga mate. I tukua nei mō ō tātou hē, i whakaarahia mō tātou kia whakatikaia. Upoko rima. Tika ki te Atua. Na, i te mea ka tika nei te whakapono, kia mau tā tātou maungarongo ki te Atua, he mea nā tō tātou Ariki, nā Ihu Karaiti. Nāna nei te whakatatanga i a tātou i runga i te whakapono ki tēnei aroha noa e tū nei tātou. Ā, kia hari tātou i te mea ka tūmanako nei tātou ki te korōria o te Atua. Ā, ehara i te mea ko tērā anake, engari kia whakamanamana anō tātou ki ō tātou mamae, e mōhio ana hoki ko tā te mamae e mahi ai he manawanui. Ko tā te manawanui he mātauranga, ko tā te mātauranga he tūmanako. E kore anō e whakamā i te mea ka tūmanako nei. Kua ringihia hoki te aroha o te Atua ki ō tātou ngākau e te Wairua Tapu kua homai nei ki a tātou. I a tātou hoki e ngoikore tonu ana i te wā i rite ai, ka mate a te Karaiti mō te hunga karakia kore. E mate whakauaua hoki tētahi mō te tangata tika, tērā pea ia tētahi e māia rawa kia mate mō te tangata pai. Heoi, e whakakitea nuitia ana e te Atua tōna aroha ki a tātou, i te mea i a tātou e hara ana, ka mate a te Karaiti mō tātou. Nā, i a tātou ka tika nei i ōna toto, Tērā noa ake he whakaoranga māna i a tātou i te riri o te Atua. Mehemea hoki i te wā he hoa whawhai tātou, ka houhia tā tātou rongo ki te Atua i runga i te matenga o tāna Tama, tērā noa ake i te mea ka mau nei te rongo, he whakaoranga mō tātou i a ia kua ora nei. Ehara hoki i te mea ko tērā anake, engari e whakamanamana ana anō tātou ki te Atua, He mea nā tō tātou Ariki nā Īhu Karaiti, nāna nei tēnei houhanga rongo ki a tātou. Ko Ārama raua ko Īhu Karaiti. Nā, ka rite ki te putanga mai o te hara ki te ao, he mea nā te tangata kotahi, me te mate anō i runga i te hara, ka hōrapa te mate ki ngā tāngata katoa nō te mea kua hara katoa. I te ao nei hoki te hara ā tae noa mai te ture. Otirā, e kore e whakairia te hara i te mea kāhore he ture. Ahakoa rā, he mana kīngi tō te mate nō Ārama iho anō taea noatia a Mohi. Ki te hunga rawa kīhai nei i rite tō rātou hara ki tō Ārama poka kē. He āhua nei hoki ia nō tēnei i tāria nei. Otirā kīhai i rite ki te hara te mea i homai noa mai. Mehemea hoki nā te hara o te kotahi i mate ai te tokomaha, waihoki tērā noa atu te huanga ki te tokomaha o tō te Atua aroha noa, o te mea homai hoki i runga i te aroha noa o te tangata kotahi, o Īhu Karaiti. Kīhai anō hoki i rite te mea i homai ki tō te kotahi i hara. Nō te kotahi hoki te whakawā i tau ai te hē, nō ngā hara maha ia te mea i homai noa mai hei whakatika. Mehemea hoki nā te hara o te kotahi i kīngi ai te mate, he mea nā te tangata kotahi, waihoki, tērā noa ake he kīngitanga i runga i te ora mō te hunga ka riro nei i a rātou te aroha noa e hua tonu nei. Me te tika i homai noa nei he mea nā te kotahi, arā, nā Īhu Karaiti. Ai rā, i te mea nā te hara kotahi i tau ai te hē ki ngā tāngata katoa, waihoki, nā te tika kotahi i puta ai te mea homai noa ki ngā tāngata katoa, e tika ai, e ora ai. Nā, i te mea nā te tutū o te tangata kotahi i whai hara ai te tokomaha, waihoki nā te ngohengohe o te kotahi ka meinga te tokomaha kia tika. I puta mai te ture kia nui ai te hara. Heoi i te hara e nui noa ana, kua hua noa ake te aroha noa. He mea hoki, i te hanga ko te hara te kīngi i roto i te mate, kia kīngi hoki ko te aroha noa i runga o te tika ki te ora tonu. He meatanga nā Īhu Karaiti, nā tō tātou Ariki. Upoko ono. Ka mate ki te hara, engari ka ora i te Karaiti. Ha! Kia pēhea he kōrero mā tātou? Kia mau tonu oti tātou ki te hara kia hua ai te aroha noa? Kāhore rāpea. Ko tātou kua whakatūpāpakutia nei ki te hara, me pēhea tātou e noho tonu atu ai anō i roto i taua hara? Kāhore ianei koutou i mōhio, Ko tātou kua iriiria nei ki roto ki a Karaiti Īhu, kua iriiria ki roto ki tōna matenga. Nā, kua tanumia ngātahitia tātou me ia ki roto ki te matenga, he mea nā te iriiri, kia rite ai ki a te Karaiti i whakaarahia ake nei i te hunga mate e te korōria o te Matua, waihoki ko tātou kia haere i roto i te houtanga o te ora. Ki te mea hoki kua honoa tātou ki a ia i runga i te āhua o tōna matenga, ka honoa anō tātou ki a ia i runga i te āhua o tōna aranga. E mōhio ana hoki ki tēnei, kua rīpekatia ngātahitia me ia tō tātou tangata tawhito, kia hemo ai te tinana o te hara, kia mutu ai tō tātou ponongatanga ki te hara. Ko te mea hoki kua mate, Kua mawheto ia i te hara. Ki te mea kua mate tahi tātou ko te Karaiti, e whakapono ana tātou e ora tahi anō tātou me ia. E mātau ana hoki tātou ka ara nei a te Karaiti i te hunga mate, heoi anō ōna matenga. Kāhore he kīngitanga o te mate ki a ia ā mua tonu atu. Ko tōna matenga hoki i mate ai ia, he mate kotahi ki te hara. Ko tōna oranga ia he ora ki te Atua. Waihoki, mahara iho ki a koutou kua whakatūpāpakutia koutou ki te hara, e ora ana ia ki te Atua i roto i a Ihu Karaiti. Mō konei rā, aua te hara e kīngi i roto i tō koutou tinana mate, e ngohengohe ai koutou ki tā ngā hiahia poke o taua tinana nei. Kaua hoki e tukua ō koutou wāhi ki te hara hei kaimahi i te hē, engari tukua atu koutou ki te Atua, he hunga kua ora i roto i te hunga mate, me ō koutou wāhi hoki hei kaimahi i te tika ki te Atua. E kore hoki te hara e waiho hei rangatira mō koutou. Ehara i te mea kei raro koutou i te ture, engari kei raro kē i te aroha noa. Pononga a te tika. He aha koia? Kia hara oti tātou nō te mea ehara tātou i te ture, engari nō te aroha noa? Kāhore rāpea. Kāhore oti koutou i mātau, ki te tuku koutou i a koutou ki tētahi hei pononga, he pononga koutou nā tērā kua ngohengohe nā koutou ki tāna, nā te hara rānei, ā mate iho, Nā te ngohengohe rānei, ā tika ake? Ko tēnei me whakawhetai ki te Atua. Ahakoa he pononga koutou nā te hara i mua, kua meinga ō koutou ngākau kia ngohengohe ki te ako i whakaakona ai koutou. Nā, ka ātea nei koutou i te hara, ka meinga koutou he pononga nā te tika. He kupu tangata tēnei nāku, nā te ngoikore o tō koutou kikokiko. Nā, i tukua rā ō koutou wāhi hei pononga mā te poke, mā te tutū, ki te mahi tutū, waihoki me tuku ō koutou wāhi āianei hei pononga mā te tika, puta ake he tapu. I a koutou hoki e pononga ana ki te hara, e ātea ana koutou i te tika. Nā, i taua wā, he aha ngā hua i a koutou o ngā mea e whakamā nā koutou ināianei? He mate hoki te mutunga o aua mea. Tēnā ko tēnei, ka ātea nei koutou i te hara, ā, ka meinga hei pononga mā te Atua. Ko ngā hua ki a koutou he tapu, ā, ko te tukanga iho he ora tonu. Ko ngā utu hoki o te hara he mate. Ko tā te Atua ia i homai ai he ora tonu i roto i a Karaiti Ihu i tō tātou Ariki. Ūpoko whitu He tauira mai i te mārenatanga. Kāhore anō koutou kia mātau, e ōku teina, e kōrero ana hoki ahau ki te hunga mātau ki te ture, hei rangatira te ture mō te tangata i te wā e ora ai ia. Ko te wahine whai tāne hoki e mau ana anō ia i te ture ki te tāne i a ia e ora ana. Ki te mate ia te tāne, kua mawhito ia i te ture a te tāne. Nā, ki te riro ia i te tangata kē, i tāna tāne e ora ana anō, ka kīia ia he wahine pūremu. Tēnā, ka mate te tāne, e ātea ana ia i te ture, ka kore ia e pūremu, ahakoa riro i te tangata kē. Heoi ko koutou anō hoki e ōku teina, kua meinga kia tūpāpaku ki te ture nā te tinana o te Karaiti, kia riro ai koutou i tētahi atu, arā i tērā i whakaarahia i te hunga mate, kia whai hua ai tātou ki te Atua. I a tātou hoki i te kikokiko, e mahi ana ngā hihiritanga o ngā hara. E whakaohokia nei e te ture, i roto i ō tātou wāhi, ā, hua ake ko te mate. Ko tēnei kua mawheto mai tātou i te ture, kua mate hoki tātou ki te mea i puritia ai tātou. Nō reira, e mahi ana tātou i runga i te houtanga o te wairua, kāhore i runga i te tawhitotanga o te kupu tuhituhi. Te ture me te hara. Kia pēhea rā he kupu mā tātou? He hara rānei te ture? Kāhore rāpea. Engari kīhai ahau i mātau ki te hara me i kaua te ture. Kāhore hoki ahau i mōhio ki te hiahia apo me i kaua te ture te mea mai, Aua koe e hiahia apo. Nā, ka mau te hara ki tēnei, ā, ka mahi i ngā hiahia apo katoa i roto i ahau, he mea nā te ture. Ki te kore hoki te ture, ka mate te hara. I ora hoki ahau i mua i te korenga o te ture. Nō te taenga mai ia o te kupu whakahau, ka ora ake te hara, ā, mate iho ahau. Nā, ko te kupu whakahau i meinga rā hei ora, kitea kētia ana tēnei hei mate mōku. Ka mau te hara ki tēnei, ka whakawai hoki i ahau i runga i te kupu whakahau nāna ahau i mate ai. Ai rā he tapu te ture, me te kupu whakahau anō he tapu, he tika, he pai. I riro koia te mea pai hei mate mōku? Kāhore rāpea. Engari nā te hara i mea te mea pai hei mate mōku, kia whakakitea ai he hara te hara. Nā, ka ai te kupu whakahau hei mea kia tino nui noa atu. Te pakanga i roto i a tātou. E mātau ana hoki tātou nō te Wairua te ture. Ko ahau ia nō te kikokiko, kua hokona hei pārau mā te hara. Ko tāku hoki e mahi nei, kāhore e mōhiotia iho e ahau. Kāhore hoki e mahia e ahau tāku i pai ai. Heoi ko tāku i kino ai, meatia ana tēnei e ahau. Ki te mahia ia e ahau taua mea kīhai nei ahau i pai atu, e whakaae ana ahau ki te ture he pai. Ko tēnei ehara i ahau i mahi, engari nā te hara e noho nei i roto i ahau. E mātau ana hoki ahau, kāhore he mea pai e noho ana i roto i ahau, arā i roto i tōku kikokiko. Ko te hiahia hoki kei ahau, ko te mea ia i te pai kāhore i ahau. Ko te pai hoki e hiahiatia ana e ahau, kāhore e mahia e ahau. Engari te kino kīhai nei ahau i pai, mahia ana tēnei e ahau. Ki te mahia ia e ahau taua mea pū kīhai nei ahau i pai atu, ehara i ahau nāna taua mea i mahi, engari nā te hara e noho nei i roto i ahau. Nā, kua kitea e ahau te ture, arā kei te tata tonu te kino ki ahau e hiahia nei kia mea i te pai. E āhuareka ana hoki ahau ki te ture a te Atua, arā tō roto tangata. Otirā kua kitea e ahau tētahi atu ture i roto i ōku wāhi, e whawhai ana ki te ture a tōku hinengaro, e mea ana i ahau hei taurekareka mā te ture a te hara, mā tēnei i roto nei i ōku wāhi. Auē te mate i ahau! Mā wai ahau e whakaora i te tinana o tēnei mate? Mā te Atua. E whakawhetai tonu ana ahau ki a ia i runga i a Īhu Karaiti, i tō tātou Ariki. Nā, e mahi ana ahau anō nei, arā, tōku hinengaro ki te ture a te Atua, ko tōku kikokiko ia ki te ture a te hara. Ūpoko 8. Te ora i roto i te wairua. Nā, kāhore e tau te hē ināianei ki te hunga i roto i a Karaiti Īhu. Nā te ture hoki a te wairua o te ora i roto i a Karaiti Īhu ahau i ātea ai i te ture a te hara, a te mate. Ko te mea kīhai i taea e te ture, he ngoikore nōna i te kikokiko. Tonoa mai ana e te Atua tāna Tama i te āhua o te kikokiko hara, hei whakahere anō mō te hara, ā, whakataua ana e ia te hē ki te hara i roto i te kikokiko. Kia rite ai tō te ture tikanga i roto i a tātou, kāhore nei e haere i runga i tā te kikokiko, engari i tā te wairua. Ko te hunga hoki i runga i tā te kikokiko, whakaaro ana rātou ki ō te kikokiko. Ko te hunga ia i runga i tā te wairua, ki ō te wairua. Ko tō te kikokiko whakaaro hoki he mate, ko tō te wairua ia he ora, he rangimārie. He tikanga whawhai hoki ki te Atua te whakaaro ki te kikokiko, e kore nei hoki e ngāwari ki te ture a te Atua, kāhore anō e āhei kia ngāwari, ā, e kore e taea e te hunga i te kikokiko te whakamānawa reka ki te Atua. Otiia, kāhore koutou i te kikokiko, engari i te Wairua, ki te mea e noho ana te Wairua o te Atua i roto i a koutou. Ki te kāhore ia te Wairua o te Karaiti i tētahi, ehara tēnei i a ia. Tēnā, ki te mea kei roto a te Karaiti i a koutou, he tūpāpaku te tinana i te hara, He ora ia te wairua i te tika. Ki te noho ia i roto i a koutou te wairua o te Kaiwhakaara o Īhu i te hunga mate, māna, mā te Kaiwhakaara o Karaiti Īhu i roto i te hunga mate, e whakaora ake anō ō koutou tinana mate ki tōna wairua e noho nā i roto i a koutou. Nā reira, e ōku teina, kāhore he tikanga o te kikokiko kei runga i a tātou, kia whai tātou i tāna. Ki te noho hoki koutou i runga i tā te kikokiko, ka mate koutou. Ki te mea ia ka whakamate koutou i ngā mahi a te tinana, he mea nā te Wairua, ka ora koutou. Ko te hunga hoki e ārahina ana e te Wairua o te Atua, he tama rātou nā te Atua. He teka hoki he wairua pononga kua riro nei i a koutou, e matakū ai anō koutou. Engari, kua riro i a koutou te Wairua e mea ana i a koutou hei tamariki ake, e karanga ai koutou, E Apa, e Pā. Ko taua Wairua rā anō hei whakai ake ki ō tātou wairua, he tamariki tātou nā te Atua. Ki te mea hoki he tamariki, kāti, Mō tātou te kāinga, mō tātou te kāinga o te Atua, mō tātou tahi ko te Karaiti. Kia mamae rawa ake ai tātou tahi me ia, ka whakakorōriatia ngātahitia tātou me ia. Te korōria kei te haere mai. Ki tōku whakaaro iho hoki, he kore noa iho ngā mamae o tēnei wā ki te whakaritea ki te korōria e whakakitea mai ki a tātou ā mua. Ko te tūmanako hoki o te mea i hangā, e tatari ana ki te whakakitenga mai o ngā tama a te Atua. Kua meinga hoki te tekateka noa hei rangatira mō te mea i hangā, ehara i te mea nā tēnei ake i whakaae, engari nā tā te kaiwhakarite i pai ai. I runga i te tūmanako, tērā taua mea i hangā, e whakaāteatia mai i te whakataurekarekatanga a te pirau. Whakarangatiratia ake ki roto ki te korōria o ngā tamariki a te Atua. E mōhio ana hoki tātou, kei te ngunguru tahi, kei te mamae tahi ngā mea hanga katoa taea noatia tēnei rā. Ehara i te mea ko tērā anake, engari ko tātou anō hoki kua whiwhi nei ki te hua mātāmua, arā ki te Wairua. Inā, e aue ana hoki tātou i roto i a tātou, e tatari ana ki te whakatamarikitanga, arā, ki te whakaoranga o ō tātou tinana. Nā te tūmanako hoki tātou i ora ai. Tēnā, ka kitea te mea e tūmanakohia atu ana, kore ake te tūmanako. Ko wai oti e tūmanako ki te mea e kitea nei e ia? Ki te tūmanako atu i a tātou ki te mea kāhore nei e kitea, kātahi ka āta tāria māriretia atu e tātou. Waihoki ko te Wairua hei hoa mō tātou e ngoikore nei. Kāhore hoki tātou e mātau me pēhea e tika ai tā tātou īnoi. Otiia, ko te Wairua tonu anō te īnoi ana mō tātou ki ōna auē e kore nei e taea te whakahua. Ā, ko te kaititiro i ngā ngākau, e mōhio ana ki te hinengaro o te Wairua, ko tērā hoki e īnoi ana mō te hunga tapu i runga i tā te Atua i pai ai. Nā, e mātau ana tātou kei te mahi tahi ngā mea katoa i te pai mō te hunga e aroha ana ki te Atua, arā mō te hunga i karangatia i runga i tāna i whakatakoto ai. Ko āna hoki i mōhio ai i mua, i whakaritea anō e ia i mua kia rite ki te āhua o tāna tama, kia ai ia hei muanga i roto i ngā teina tokomaha. Ā, ko āna i whakarite ai i mua, ko ēnā anō i karangatia e ia. Ā, ko āna i karanga ai, ko ēnā anō i whakatikaia e ia. Ā, ko āna i whakatika ai, ko ēnā anō i whakakorōriatia e ia. Te aroha o te Atua i roto i a Īhu Karaiti. Nā, kia pēhea tā tātou kōrero ki ēnei mea? Ki te mea ko te Atua hei hoa mō tātou, ko wai hei whawhai ki a tātou? Ko ia kīhai nei i kaiponu i tāna ake Tama, heoi, tukua mai ana e ia mō tātou katoa, e kore ianei ia e tāpiri noa mai ki a ia i ngā mea katoa mō tātou? Ko wai hei whakapā hē ki ā te Atua i whiriwhiri ai? Ko te Atua rā hei whakatika. Ko wai ianei hei whakatau hē? Ko Karaiti Ihu rā i mate nei? Ai rawa hoki, ko ia rā kua whakaarahia ake nei i te mate, ā, kei te ringa matau o te Atua. Ko ia hoki kei te inoi mō tātou. Mā wai tātou e momotu kē i te aroha o te Karaiti? Mā te whakapāwera rānei? Mā te mamae? Mā te whakatoi? Mā te matekai? Mā te kākahu kore? Mā te mate ka tata? Mā te hoari rānei? Ko te mea hoki ia i tuhituhia. Nā te whakaaro ki a koe mātou i whakamatea ai i te rā roa nei. Kīia ana mātou hei hipi e patua ana. Engari, i ēnei mea katoa, hira ake te wikitōria i a tātou, he mea nāna i aroha nei ki a tātou. Ū tonu hoki tōku whakaaro, e kore te mate te ora rānei, e kore ngā anahera ngā rangatiratanga rānei, e kore ngā mea o nāianei, e kore ngā mea e puta mai ā mua, e kore ngā mana, e kore te tiketike, e kore te hōhonu, e kore tētahi atu mea hangā e kaha ki te momotu i a tātou i te aroha o te Atua, i tērā i roto nei i a Karaiti Ihu, i tō tātou Ariki. Ūpoko iwa. Te Atua me āna iwi. He pono tāku kōrero i roto i a te Karaiti, kāhore āku teka, ā, e whakaae ana tōku hinengaro ki ahau i roto i te Wairua Tapu. He nui atu tōku pōuri, mau tonu te mamae o tōku ngākau. He pai hoki ki ahau me i kangā ahau, me i motuhia i a te Karaiti he whakaaro ki ōku teina, arā ki ōku whanaunga o te wāhi ki te kikokiko, nō Īharaira nei rātou, nō rātou nei te whakatamarikitanga, te korōria, ngā kawenata, te homaitanga o te ture, te karakia ki te Atua, me ngā kupu whakaari. Nō rātou nei ngā mātua, nō rātou anō a te Karaiti i te wāhi ki te kikokiko. Ko ia nei kei runga ake i ngā mea katoa. Ko te Atua e whakapaingia ana ake ake. Āmine. Ehara ia i te mea kua taka te kupu a te Atua. Ko te hunga hoki o Īharaira ehara i te mea nō Īharaira katoa. Ahakoa he uri nō Āperahama, ehara rātou katoa i te tamariki. Engari, kei a Īhaka te whakaingoatanga mō ōu uri. Arā, ehara i te mea ko ngā tamariki a te kikokiko ngā tamariki a te Atua, engari ko ngā tamariki a te kupu whakaari, ko rātou ka kīia he uri. He kupu whakaari hoki tēnei. Kia taka tēnei wā ka haere mai ahau, ā, ka whānau he tama mā Hera. Nā, Ehara i te mea ko tēnei anake. I a Ripeka anō ia kua hapū i tētahi, arā, i a Īhaka, i tō mātou matua. I ngā tama hoki kāhore anō i whānau noa, kāhore anō hoki i mahi te pai, i te kino rānei, he mea kia ū ai tā te Atua i whakatakoto ai mō te whiriwhiringa, ehara i ngā mahi engari nā te kaikaranga. Ka kōrerotia ki a ia. Ko te tuakana hei pononga mā te teina. Ko te mea ia i tuhituhia, Kua aroha ahau ki a Hākopa, kua kino ki a Ēhau. Ka pēhea ai i konā tā tātou kōrero? He tikanga hē koia kei te Atua? Kāhore rāpea. I mea hoki ia ki a Mohi. E tohu ahau i tāku e tohu ai, e atawhai ahau ki tāku e atawhai ai. Nō reira, ehara i te mea nā te hiahia o te tangata, nā te oma rānei o te tangata, engari nā te Atua, ko ia e tohu nei. E mea nei hoki te karaipiture ki a Parao, Mō konei pū anō koe i whakaarahia ai e ahau, kia ai koe hei whakakite i tōku kaha, kia kōrerotia hoki tōku ingoa ki te whenua katoa. Nā konā e tohungia ana e ia ko tāna e pai ai, ko tāna hoki e pai ai e whakapakaketia ana e ia. Te riri me te atawhai o te Atua. Nā, tērā koe e mea mai ki ahau, He aha ia i riri tonu ai? Ko wai hoki e whakakeke ana ki tāna i pai ai? Ha, e te tangata nei, ko wai koe hei whakahoki kupu ki te Atua? Mā te mea hanga ko ia e mea ki tōna kaihanga, He aha ahau i hangā ai e koe kia pēnei? He teka ianei kei te kaihanga rīhi te tikanga mō te paru, kia hangā tētahi wāhi o taua mea kotahi i pokepokea hei oko rangatira, tētahi wāhi hei mea ware? He aha hoki mehemea i tōna whakaaro kia whakakitea tōna riri, ā, kia whakaputaina tōna kaha, ka whakaririka te Atua i runga i te manawanui ki ngā oko o te riri, e rite rawa nei mō te whakangaro. Kia whakakitea anō hoki e ia ngā rawa o tōna korōria ki ngā oko o te mahi tohu, kua rite noa nei i a ia mō te korōria, arā, ki a tātou, i karangatia e ia, ehara i te mea nō ngā Hūrai anake, engari nō ngā tauiwi anō hoki. Ko tāna kupu anō tēnā i tā Hohea, Ka kīia e ahau tērā ko tōku iwi, ehara nei i te iwi nōku. Ā, he wahine e arohaina ana te wahine kīhai i arohaina. Ā tēnei ake i te wāhi i kōrerotia ai ki a rātou, Ehara koutou i te iwi nōku, ko reira rātou kīia ai he tama nā te Atua ora. Ko tā Ihaia karanga hoki mō Īharaira, Ahakoa i rite te tokomaha o ngā tama a Īharaira ki te onepū o te moana, ko te toenga kau e ora. Mā te Ariki hoki e whakatutuki tāna kupu ki runga i te whenua, māna e whakaoti, māna e porotata. Ā, e kī rā a Ihāia i mua rā. Me kāhore te toe i te Atua o ngā mano he whānau mō tātou. Kua pērā tātou me Horoma, kua rite anō hoki ki Komora. Tā Pāora īnoi mō Īharaira. Na, kia pēhea tā tātou kōrero? Ko ngā tauiwi kīhai nei i whai i te tika, kua tae rātou ki te tika, arā, ki te tika nā te whakapono. Ko Īharaira ia, whai ana i tētahi ture o te tika, kīhai rātou i tae ki taua ture. Nā te aha? Nā te mea, kīhai rātou i whai i runga i te whakapono, engari ānō nā runga i ngā mahi. I tūtuki hoki ō rātou waewae ki te kāmaka tūtukitanga. Ko te mea hoki ia i tuhituhia. Nanā, ka whakatakotoria e ahau ki Hīona he kāmaka tūtukitanga, he kohatu whakahinga. Nā, ko te tangata e whakapono ana ki a ia e kore e meinga kia whakamā. Ūpoko 10. E ōku taina, ko tā tōku ngākau i wawata ai, ko tōku inoi hoki ki te Atua mō rātou, kia whakaorangia rātou. E whakaae ana hoki ahau ki a rātou, he ngākaunui tō rātou ki te Atua, otiia ehara i te mea mōhio. I a rātou hoki e kūare ana ki tā te Atua tika, e whai ana kia whakaūkia ko tō rātou ake, kīhai rātou i ngohingohi ki te tika a te Atua. Ko te Karaiti hoki te tukunga iho o te ture hei tika mō ngā tāngata whakapono katoa. Te whakaoranga mō ngā tāngata katoa. Kua tuhituhia hoki e Mohi, Ko te tangata e whakarite ana i tā te ture tika, ka ora ia i reira. Ko te kupu ia tēnei o tō te whakapono tika, aua e mea i roto i tōu ngākau, Ko wai hei kake ki te rangi? Arā ki te tiki atu i a te Karaiti ki raro. Ko wai rānei hei heke iho ki te hōhonu? Arā ki te tiki atu i a te Karaiti i roto i te hunga mate. E pēhea ana oti? E tata ana ki a koe te kupu, kei tōu māngai, kei tōu ngākau. Ko ia tēnei, ko te kupu o te whakapono e kauwhau nei mātou. Arā, ki te whakaae tōu māngai ko Ihu te Ariki, ā, ki te whakapono tōu ngākau nā te Atua ia i whakaara ake i te hunga mate, e ora koe. Mā te ngākau hoki kia whakapono ka tika ai. Mā te māngai kia whakaae ka ora ai. E mea ana hoki te karaipiture, Ko ngā tāngata katoa e whakapono ana ki a ia, e kore e meinga kia whakamā. Kāhore hoki he rerekētanga o te Hūrai, o te Kariki, ā, ko taua Ariki anō te Ariki o te katoa, ā, e hua ana āna taonga ki te hunga katoa e karanga ana ki a ia. E ora hoki ngā tāngata katoa e karanga ana ki te ingoa o te Ariki. Nā, me pēhea tā rātou karanga ki a ia ki te kāhore i whakapono ki a ia? Me pēhea hoki tā rātou whakapono ki a ia ki te kāhore i rongo ki a ia? Me pēhea hoki e rongo ai ki te kāhore he kaikauwhau? Ā, me pēhea e kauwhau ai ki te kāhore e tonoa? Ko te mea ia i tuhituhia. Anō te ataahua o ngā waewae o te hunga kawe mai i te rongo whakahari o ngā mea papai. Otirā kāhore rātou katoa i ngohengohe ki ngā rongo whakahari. E mea ana hoki a Ihāia, E te Ariki, Ko wai i whakapono ki ta mātou whakaatu? Inā, nā te rongo te whakapono, ā, ko te rongo nā te kupu a te Karaiti. Otiia, ko tāku kupu tēnei, kāhore rānei rātou i rongo? Ko ia rā ia. Kua puta atu tō rātou reo ki te whenua katoa, ā rātou kupu hoki ki ngā tōpito o te ao. Ko tāku kupu ia tēnei, Kāhore ianei a Īharaira i mōhio? Nā Mohi te kupu tuatahi. Māku koutou e whakaoho kia hae ki te hunga ehara i te iwi. Ka meinga e ahau te iwi pōauau hei whakaoho i a koutou ki te riri. Ā, ka māia rawa a Īhāia ka mea, Kua kitea ahau e te hunga kīhai i rapu i ahau. Kua whakakitea ahau ki te hunga kīhai nei i ui ki ahau. Ko tāna kupu ia mō Īharaira, Pau noa te rā i totoro atu ai ōku ringa ki te iwi tutū, ki te iwi whakahāwea. Upoko 11. Tā te Atua atawhai ki a Īharaira. Nā, ko tāku kupu tēnei, Kua peia oti e te Atua tāna iwi? Kāhore rāpea. Nō Īharaira anō hoki ahau, nō te uri o Āperahama, nō tō Pineamine iwi. Kāhore hoki te Atua i pei i tāna iwi i mōhio ai i mua. Kāhore oti koutou i mātau ki te kōrero a te karaipiture i tā Irāia? I īnoi rā hoki ia ki te Atua i whakahē i a Iharaira i mea, E te Ariki, kua patua e rātou āu poropiti, kua whakahoroa āu āta. Ko ahau anake hoki kua mahue nei, ā, e whai ana rātou kia patua ahau. Heoi, E pēhea ana te whakahoki a te Atua ki a ia? E 7000 tāngata kua waiho e ahau māku, kāhore nei i piko te ture ki a Paara. Waihoki, i te wā nei anō, tērā anō he toenga, he whiriwhiringa nā te aroha noa. Ki te mea ia nā te aroha noa, ehara i te mea nā ngā mahi. Pēnei ehara te aroha noa i te aroha noa. Ha! He pēhea rā? Ko tā Īharaira e rapu nei, kīhai tēnei i taea e ia. Otirā, kua taea e te hunga whiriwhiri, ko ērā atu ia i whakapakeketia, ko te mea hoki ia i tuhituhia. Kua hoatu ki a rātou e te Atua he wairua hiamoe, he kanohi e kore ai rātou e kite, he taringa e kore ai e rongo, ā taea noatia tēnei rā. E mea ana hoki a Rāwiri, Kia whakatupu māhanga tō rātou tēpu, hei rore hoki, hei tūtukitanga waiwai, hei utu anō ki a rātou. Kia whakapōuritia ō rātou kanohi kia kaua rātou e kite, ā, kia whakapikoa tonutia iho e koe tō rātou tuarā. Nā, ko tāku kupu tēnei, He tutuki rānei tō rātou e hinga rawa ai? Kāhore rāpea. Engari, nā tō rātou hinga i puta ai te ora ki ngā tauiwi, he mea kia hai ai rātou. Nā, ki te mea hei taonga mō te ao tō rātou hinganga, hei taonga anō mō ngā tauiwi tō rātou whakaitinga, tērā noa ake i tō rātou whakanuinga. Te whakaoranga o ngā tauiwi. Ki a koutou ki ngā tauiwi tēnei kupu āku, i te mea he āpōtoro ahau ki ngā tauiwi, e whakanui ana ahau i tāku mahi minita, me kore e hai ngā tāngata o tōku kikokiko kia ora ai ētahi o rātou i ahau. Mehemea hoki ko tō rātou makanga atu hei houhanga rongo mō te ao, ka aha tō rātou tangohanga mai? He teka ianei he oranga ake i roto i te hunga mate? Ki te mea hoki he tapu te mea mātāmua, ka pērā anō te pūranga. Ki te tapu hoki te pakiaka, e pērā anō ngā manga. Engari ki te mea kua whatia atu ētahi o ngā manga, ā, ka honoa mai koe, te ōriwa ngahere, ki roto i ngā manga, ka whiwhi ngātahi ki te pakiaka o te mōmonotanga o te oriwa. Aua e whakapehapeha ki ngā manga. Ki te whakapehapeha i a koe, ehara i te mea nāu i mau ake ai te pakiaka, engari nā te pakiaka koe. Nā, tērā koe e mea, I whatia atu ngā manga kia honoa iho ai ahau. Āe rā, nā te whakapono kore rātou i whatia atu ai, nā tōu whakapono koe i tū ai. Aua e whakakake, engari kia wehi. Nā, ki te mea kīhai i tohungia ngā manga tupu e te Atua, e kore anō ia e tohu i a koe. Nā, tirohia iho te ngāwari me te pakeke o te Atua. Pakeke ki te hunga i hinga, ngāwari ki a koe ki tau koe ki tāna tikanga ngāwari. Ki te kāhore, ka tapahia hoki koe. Me rātou anō, ki te kore e ū ki tō rātou whakapono kore, ka honoa anō. E taea hoki rātou e te Atua te hono mai anō. Mehemea hoki ka tapahia mai koe i te ōriwa ngahere, ā, ka honoa mai ki te ōriwa pai, he mea rerekē i te tikanga. Tērā noa ake te hononga o ēnei, o ngā manga tupu ki tō rātou ōriwa anō. Tā te Atua atawhai ki te hunga katoa. E kore hoki ahau e pai e ōku teina kia kūare koutou ki tēnei mea ngaro. Kei mea noa koutou he mātau koutou, kua tau tētahi wāhi o te whakapakeketanga ki a Īharaira, kia riro mai rā anō te tokomahatanga o ngā tauiwi. Ko reira a Īharaira katoa ora ai. Ko te mea hoki ia i tuhituhia. Tērā e puta mai te Kaiwhakaora i Hīona. Māna e kaupare te karakia kore i a Hākopa. Ko tāku kawenata hoki tēnei ki a rātou, inā tangohia atu e ahau ō rātou hara. Nā, i runga i te rongopai, he hoariri rātou, he whakaaro ki a koutou. I runga ia i te whiriwhiringa, e arohaina ana rātou, he whakaaro ki ngā mātua. I ā te Atua hōmaitanga hoki i tāna karangatanga, kāhore e puta kē te whakaaro. Ka rite hoki ki a koutou kīhai i whakapono i mua ki te Atua, ināianei ia kua tohungia, he mea nā tō rātou whakapono kore. Waihoki kua kāhore ēnei i whakapono ināianei, kia tohungia ai anō rātou i runga i te mahi tohu i whiwhi nei koutou. Kua oti hoki te katoa te kōpani e te Atua ki roto ki te whakateka, he mea kia tohungia ai e ia te katoa. Whakamoemiti ki te Atua. Anō te hōhonu, te hua ngātahi hoki o te whakaaro o te Atua me tōna mōhio. E kore āna tikanga e taea te rapu, ōna huarahi te whakataki. Ko wai hoki te mōhio ana ki te hinengaro o te Ariki? Ko wai hoki tōna hoa whakatakoto whakaaro? Ko tā wai hoki kua mātua hoatu ki a ia? Ā, ka whakahokia mai he utu ki a ia. Ko ngā mea katoa nei hoki nāna, ā, kei runga anō i a ia, ā, e ahu ana hoki ki a ia. Mōna te korōria ake tonu atu. Āmine. Upoko 12. Te ora i te mahi ki te Atua. Koia ahau ka īnoi nei ki a koutou, e ōku teina, kia whakaaroa ngā mahi a te Atua, kia tāpaia atu ō koutou tinana hei whakahere ora, tapu, e manakohia ana e te Atua, he mahi nā tō koutou hinengaro. Kaua hoki tō koutou āhua e rite ki tō tēnei ao, engari kia puta kē, arā, kia whakahoutia ō koutou hinengaro kia whakamātautauria ai e koutou tā te Atua e pai ai, te mea e pai ana, e manakohia ana, e tino rite ana. Ko tāku kupu hoki tēnei ki ngā tāngata katoa i roto i a koutou, he mea nā te aroha noa i homai nei ki ahau. Kaua e hira ake te whakaaro o tētahi ki a ia anō i te mea i tika kia whakaaroa e ia. Engari kia āta whakaaro, kia rite ki te wāhi o te whakapono i tuwhaina e te Atua ki tēnā ki tēnā. E rite ana hoki ki ō tātou wāhi ka maha nei i te tinana kotahi, kīhai ia i kotahi te mahi mā aua wāhi katoa. Waihoki ko tātou tokomaha nei, he tinana kotahi i roto i a te Karaiti. Ko tātou takitahi ia, he wāhi tētahi nō tētahi. Nā, ka rerekē nei ngā mea i homai ki a tātou, he mea i rite ana ki te aroha noa i homai ki a tātou. Ki te mea he mahi poropiti, me poropiti, kia rite anō ki te rahi o tō tātou whakapono. He mahi minita, kia ū tātou ki tā tātou mahi minita. Ko te kaiwhakaako, kia ū ki tāna mahi whakaako. Ko te kaiwhakahauhau, kia ū ki tāna whakahauhau. Ko te kaihoatu, kia māhorahora te ngākau. Ko te kaiwhakahaere, kia uaua ki tāna mahi, ā, ko te kaiatawhai, kia ngahau te āhua. Ko te aroha hei te mea tinihanga kore. Kia whakarihariha ki te kino kia ū ki te pai. Ka aroha ki ngā taina, kia tino pono te aroha tētahi ki tētahi. Ka whakahōnore kia nui tā tētahi i tētahi. Kia uaua, kaua e māngere. Kia toka tonu ake te wairua me te mahi anō ki te Ariki. Kia hari i runga i te tūmanako, kia manawanui ki te whakapāwera, kia ū ki te inoi. Whakawhiwhia te hunga tapu ina rawakore, kia mau ki te atawhai manuhiri. Manaakitia te hunga e tūkino ana i a koutou. Manaakitia, kaua e kangā. Kia hari tahi me te hunga hari, kia tangi tahi me te hunga tangi. Kia kotahi te whakaaro o koutou tētahi ki tētahi. Kaua e whakakake te whakaaro, engari me whakaiti ki ngā mea pāpaku. Kei mea ake koutou he mōhio koutou. Kaua e utua tā tētahi kino ki te kino. Whakaaroa ko ngā mea e pai ana ki mua i te aroaro o ngā tāngata katoa. Ki te taea, whakapaua tā koutou kia mau te rongo ki ngā tāngata katoa. Aua e rapu utu mō koutou, e ōku hoa aroha, engari whakaatea atu i te riri, kua oti hoki te tuhituhi. Māku te rapu utu, māku te hoatu utu, e ai tā te Ariki. Nā, ki te mate kai tōu hoariri, whāngainga. Ki te mate wai, whakainumia. Ki te pēnei hoki tāu mahi, ka pūrangatia e koe he waro kāpura ki tōna mātenga. Kai hinga koe i te kino engari kia hinga te kino i tōu pae. Upoko 13 Me whakarongo ki ngā mana. Kia ngohengohe ngā wairua katoa ki ngā mana nunui. Kāhore hoki he mana nō te Atua anake. Ko ngā mana o tēnei wā he mea whakarite nā te Atua. Nā, Ki te whakakeke tētahi ki te mana, e whakakeke ana ia ki tā te Atua i whakarite ai. Ā, ko te mea hoki mō te hunga e whakakeke ana, he whakatau hē. Ehara hoki ngā rangatira i te whakawehi mō ngā mahi pai, engari mō ngā mahi kino. E mea ana koe kia kaua e wehi i te mana? Meatia te pai, ā, he whakamoemiti tāna e homai ai ki a koe. He minita hoki ia nā te Atua ki a koe mō te pai. Tēnā, ki te mahi koe i te kino, e wehi rā. Ehara hoki tāna i te mau noa i te hoariri. He minita hoki ia nā te Atua, he kairapu utu mō te riri ki te kaimahi i te kino. Ko ia i takoto ai te tikanga kia ngohengohe koutou, ehara i te mea he whakaaro kou ki te riri, engari ki tā te hinengaro anō hoki. Nā konei hoki koutou i hoatu ai i te takoha. He minita hoki rātou nā te Atua, he hunga hoki e mau tonu ana ki tēnei mea pū anō. Hoatu ngā mea i tika ki te katoa. He takoha tangata ki te tangata i tika ai te takoha tangata. He takoha taonga ki te tangata i tika ai te takoha taonga. He wehi ki te tangata i tika ai te wehi. He hōnore ki te tangata i tika ai te hōnore. Mahi ā-ngākau ki tētahi ki tētahi. Kaua e nama ki tētahi. Ko te aroha anake o tētahi ki tētahi. Ko te tangata hoki e aroha ana ki tōna hoa tata, kua whakaritea e ia te ture. Ko tēnei hoki, kaua e pūremu, kaua e patu tangata, kaua e tāhae, kaua e hiahia ki tā te tangata, Ā, ki te mea tērā atu anō tētahi kupu ako, ka whakarāpopototia ki roto ki tēnei kupu, arā, kia aroha ki tōu hoa tata anō ko koe. E kore te aroha e kino ki tōna hoa, nō reira, ko te aroha te whakaritenga o te ture. Tēnei anō hoki tētahi, e mōhio ana tātou ki te tāima. Kua taka noa ake tēnei te wā e ara ake ai koutou i te moe. Kua tata kē hoki ināianei tō tātou whakaoranga i tō te wā i whakapono tuatahi ai tātou. Kua aua atu te pō ka tata te ao. Mō konei rā, kia whakarērea e tātou ngā mahi o te pōuri, kia kākahuria iho ngā kākahu whawhai o te mārama. Kia pai tā tātou haere, kia rite ki tō te awatea. Kauaka i ngā kakainga, i ngā haurangitanga, kaua i te pūremu, i ngā hiahia taikaha, kaua i te ngangau, i te hae. Engari kākahuria iho te Ariki a Ihu Karaiti, kaua hoki e whakaaroa wawetia te kikokiko kia mahia ko ōna hiahia. Upoko 14. Kaua e whakawākia ētahi atu. Ko te tangata he ngoikore te whakapono, manakohia, kauaka ia ki ngā tautohe whakaaro. Ko tētahi hoki e whakapono ana he pai ngā mea katoa hei kai māna. Ko te tangata ia he ngoikore tōna whakapono e kaiotaota ana. Kaua te tangata e kai ana e whakahāwea ki te tangata kāhore e kai. Kaua hoki te tangata kāhore e kai e whakahē i te tangata e kai ana. Kua manokohia hoki ia e te Atua. Ko wai koe e whakahē nā i te pononga a tērā? Mā tōna rangatira ia e whakatū, e whakahinga rānei. Inā ka whakatūria anō ia, e taea hoki ia e te Atua te whakatū. Ki te whakaaro o tētahi, nui atu tētahi rā i tētahi. Ki tō tētahi whakaaro ia, he rite katoa ngā rā. Kia ū mārire ngā whakaaro o tētahi o tētahi. Ko te tangata e whakaaro ana ki te rā, he whakaaro ki te Ariki tōna whakaaro. Ko te tangata e kai ana, he whakaaro ki te Ariki tāna kai. E whakawhetai atu ana hoki ia ki te Atua. Ko te tangata kāhore e kai, he whakaaro ki te Ariki tāna kore e kai. E whakawhetai ana anō ia ki te Atua. Ehara hoki i te mea ki a ia ake anō te ora o tētahi o tātou. Ehara hoki i te mea ki a ia ake te mate o tētahi. Tā te mea ahakoa ora, e ora ana tātou ki te Ariki. Ahakoa mate, e mate ana tātou ki te Ariki. Nā, ahakoa ora tātou, mate rānei, nā te Ariki tātou. Ko te mea hoki tēnei i mate ai a te Karaiti, i ara ake ai anō, i ora ai anō, kia waiho a ia hei Ariki ngātahi mō te hunga mate, mō te hunga ora. Ko koe nā, he aha koe i whakahē ai i tōu teina? Me koe nā hoki, he aha koe i whakahāwea ai ki tōu teina? E tū katoa hoki tātou ki te nohoanga whakawā o te Atua. Kua oti hoki te tuhituhi. E ora ana ahau, e ai tā te Ariki, e piko katoa ngā turi ki ahau, e whakaae anō hoki ngā arero katoa ki te Atua. Āe rā, ka kōrerotia e tēnei, e tēnei o tātou te tikanga o āna mahi ki te Atua. Kei hinga tētahi i a koe. Nā, kāti tā tātou whakahē tētahi i tētahi. Engari, ko tēnei kia rite i a koutou, kia kaua e whakatakotoria he tūtukitanga waiwai, he take whakahinga rānei mō tōna teina. E mōhio ana ahau, ū tonu tōku whakaaro i roto i te Ariki, i a Īhu, kāhore he mea nōna ake anō tōna noa. Hāunga ia ki te mea tētahi he noa tētahi mea, e noa anō ki a ia. Hāunga ia ki te mea tētahi he noa tētahi mea, e noa anō ki a ia. Ki te mea hoki nā te kai i pōuri ai tōu teina, kāhore e mau ana tāu haere i runga i te aroha. Kei mate i tāu kai te tangata i mate nei a te Karaiti mōna. Nā, kei kōrerotia kinotia tō koutou pai. Ehara hoki te rangatiratanga o te Atua i te kai, i te inu, engari he tika he rangimārie, he hari i roto i te Wairua Tapu. Ko te tangata hoki ko ēnei hei mahinga māna ki a te Karaiti, ka āhuarekatia ia e te Atua, ka paingia hoki e ngā tāngata. Nā, kia whai tātou i ngā mea e mau ai te rongo, i ngā mea anō hoki e hangā ai te pai o tētahi o tētahi. Kaua e waiho te kai hei whakahoro mō tā te Atua mahi. He mā hoki ngā mea katoa, Otiia, he kino ki te tangata e kai ana me te whakahē tōna ngākau. He mea pai tonu kia kaua e kai kikokiko, kia kaua e inu wāina aha rānei e tūtuki ai tōu teina. Ko te whakapono i a koe nā, waiho i a koe anō i te aroaro o te Atua. Ka hari te tangata kāhore e whakatau i te hē ki a ia anō mō te mea i whakapae ia e ia māna. Ki te ruarua ia tētahi, ka tau te hē ki a ia ki te kai ia, nō te mea ehara i te kaiwhakapono. He hara hoki ngā mea katoa kīhai nei i puta ake i te whakapono. Upoko 15. Kia āhuareka ētahi atu i a koe, kaua ko koe anō. Ko te mahi tika mā tātou, mā te hunga kaha, he pīkau i ngā ngoikoretanga o te hunga kahakore. Kaua hoki e whai i tā tātou ake i āhuareka ai. Me whai tēnā, tēnā o tātou, kia āhuareka mai tōna hoa tōna hoa, mō te mea e pai ana hei hanga i tōna whakapono. Kīhai hoki a te Karaiti i whai ki tāna ake i āhuareka ai, engari i rite ki te mea kua oti te tuhituhi. Ko ngā tāwainga a te hunga e tāwai ana i a koe, kua tau ki ahau. Ko ngā mea katoa hoki i tuhituhia i mua, he mea tuhituhi hei whakaako i a tātou kia whai tūmanakohanga ai tātou, i te mea, ka whakamanawanui, ka whakamārietia hoki e ngā karaipiture. Heoi, mā te Atua o te manawanui, o te whakamārie e hoatu ki a koutou kia kotahi te whakaaro o tētahi ki tētahi, kia rite ki tā Karaiti Īhu, kia kotahi ai te whakaaro, kia kotahi ai te māngai, e whakakorōria ai koutou i te Atua, arā, i te Matua o tō tātou Ariki, o Īhu Karaiti. Te Rongopai ki ngā Tauiwi. Nā, me whakahoa koutou tētahi ki tētahi. Kia rite ki a te Karaiti i mea nei i a tātou hei hoa mōna, kia whai korōria ai te Atua. Ko tāku kupu hoki tēnei, I meinga te Karaiti hei minita ki te kotinga, he whakaaro ki te pono o te Atua, kia ū ai ngā mea i whakaaria ki ngā mātua, kia whakakorōria ai hoki ngā tauiwi i te Atua mō tāna mahi tohu, kia pērā ai me te mea i tuhituhia. Mō konei, ka whakawhetai ahau ki a koe i waenganui o ngā tauiwi, ka hīmene ki tōu ingoa. Tēnei anō tētahi kupu ana, kia hari tahi e ngā tauiwi me tāna iwi. Tēnei anō hoki, whakamoemititia te Ariki e ngā tauiwi katoa, whakamoemititia anō ia e ngā iwi katoa. E mea ana hoki a Ihāia, Tērā e whai pakeaka a Hehe, me tētahi e whakatika ake ana hei rangatira mō ngā tauiwi. Ko ia hei tūmanakohanga mā ngā tauiwi. Nā, mā te Atua nāna nei te tūmanako, e whakakī koutou ki te hari katoa, ki te rangimārie i runga i te whakapono, kia hua ai tō koutou tūmanako i runga i te kaha o te Wairua Tapu. Te take o Pāora e tuhituhi mārakerake nei. Nā, e ū ana tōku ake whakaaro ki a koutou e ōku teina, e kī ana koutou i te pai, whawhao rawa ki te mātauranga katoa, ā, e taea anō e koutou te tohutohu tētahi i tētahi. Otiia, i nui ake ai tōku māia ki te tuhituhi pēnei ki a koutou e ōku teina, He whakamahara anō i a koutou, he mea nā te aroha noa kua homai nei ki ahau e te Atua. I meinga ai ahau hei minita mā Ihu Karaiti ki ngā tauiwi, hei minita i te rongopai o te Atua, kia manokohia ai te whakahere o ngā tauiwi, he mea whakatapu nā te Wairua Tapu. Nā, kua whai whakamanamanatanga nei ahau i roto i a Karaiti Ihu, i ngā mea a te Atua. E kore hoki ahau e māia ki te kōrero ki ētahi mea, ko ngā mea anake kua mahia e te Karaiti nā roto i ahau, hei mea kia ngohengohe mai ngā tauiwi, arā, nā tāku kupu, nā tāku mahi, i runga i te kaha o ngā tohu, o ngā mea whakamīharo, i runga i te kaha o te Wairua Tapu. Nō ka whakapaua e ahau te kauwhau i te rongopai o te Karaiti, atu i Hiruhārama, ā taka noa ki Iririkuma rawa. Ai rā ko ia tēnei tāku tohe ki te kauwhau i te rongopai. Ehara i te mea ki ngā wāhi kua whakahuatia nei a te Karaiti ki reira, kei hanga whare ahau ki runga ki ā tētahi atu tūranga. Engari kia rite ki te mea i tuhituhia. E kite te hunga kīhai nei i kōrerotia ia ki a rātou, ā, e mātau te hunga kīhai i rongo. Tā Pāora whakaaro ki te toro ki Rōma. Na, koinei anō i maha ai ōku whakawarenga, te tae atu ai ahau ki a koutou. Otiia, ināianei, kua kore nei he wāhi mōku i ēnei whenua, ā, i te mea he maha ngā tau i wawata ai ahau kia tae atu ki a koutou, inā tūpono tāku haere ki Hipania. E tūmanako ana hoki ahau kia kite i a koutou i taua haerenga ōku, ā, kia kawea pērātia atu ahau e koutou, inā nō ia kia mātua rite tētahi wāhi o tōku ngākau i te kitenga i a koutou. Ināianei ia e mea ana ahau, e haere ana tēnei ahau ki Hiruhārama, ki te mahi mea mā te hunga tapu. Kua pai hoki a Makeronia rāua ko Akaia kia meinga tētahi kohikohi mā ngā mea rawakore o te hunga tapu i Hiruhārama. Āe rā i pai anō rātou ki te pērā. Ā, e tika ana anō kia hoatu ki a rātou, i te mea kua uru nei ngā tauiwi ki ā rātou mea o te wairua, waihoki he tika anō kia mahia e ēnei ētahi mea o te kikokiko mā rātou. Nā, kia oti tēnei i ahau, ā, hīri rawa tēnei hua hei mea mā rātou, ka tika atu ahau mā koutou nā ki Hipania. Ā, e mātau ana ahau, ka haere atu ahau ki a koutou, tērā ahau e haere atu i runga i te hua noa iho o te manaakitanga o te rongopai o te Karaiti. Nā, he tohe tēnei nāku ki a koutou, e ōku taina. He whakaaro ki tō tātou Ariki, ki a Ihu Karaiti, nā te aroha hoki o te Wairua, kia tohe tahi koutou me ahau i ā koutou īnoi ki te Atua mōku. Kia whakaorangia ahau i te hunga whakateka i Hūria. Kia manokuhia anō e te hunga tapu tāku minitetanga mō Hiruhārama. Kia haere haere atu ai ahau ki a koutou, ki te pai te Atua, kia whakatā tahi ai me koutou. Nā, kia noho te Atua o te rangimārie ki a koutou katoa. Āmine. Upoko 16 He mihi ki ōna hoa. Tēnā tō mātou tuahine a Pipi, te tukua atu nā e ahau ki a koutou. He kaimahi ia nā te Hāhi i Kenekerea. Hei manuhiri ia mā koutou i roto i te Ariki, kia rite ki tā te hunga tapu tikanga, ā, kia āwhina koutou i a ia ki ngā mea e matea e ia. He tokomaha hoki āna i atawhai ai, ahau anō hoki. Oha atu ki a Pirihira rāua ko Akuira, ki ōku hoa mahi i roto i a Karaiti Īhu, nā rāua nei hoki ō rāua nā kakī i tāku kia ora ai ahau. Ehara i te mea ko ahau anake e whakawhetai ana ki a rāua, engari ko ngā hāhi katoa hoki o ngā tauiwi. Oha atu anō ki te hāhi i tō rāua whare. Oha atu ki a Epainetu, ki tāku i aroha ai. Ko ia hoki tā te Karaiti mātāmua o Āhia. Oha atu ki a Meri, he nui tāna mahi ki a mātou. Oha atu ki a Anaroniku rāua ko Hunia, ōku whanaunga, ōku hoa herehere anō hoki. He ingoa nunui nei ō rāua i roto i ngā āpōtoro, nō mua nei i ahau tō rāua urunga ki a te Karaiti. Oha atu ki a Amapiria, ki tāku i aroha ai i roto i te Ariki. Oha atu ki a Urupani, ki tō mātou hoa mahi i roto i a te Karaiti, ki a Takuha anō hoki ki tāku i aroha ai. Oha atu ki a Apere, e paingia ana i roto i a te Karaiti. Oha atu ki a Aritopuru mā. Oha atu ki a Herōriona, ki tōku whanaunga. Oha atu ki a Nakihu mā, ki ngā mea i roto i te Ariki. Oha atu ki a Taraipine raua ko Taraipoha, e mahi nei i roto i te Ariki. Oha atu ki a Perahi, e arohaina nei, he nui nei tāna mahi i roto i te Ariki. Oha atu ki a Rupuha, i whiriwhiria i roto i te Ariki, ki tōna whaea, arā, ki tō māua tahi. Oha atu ki a Hunikiritu, rātou ko Perekona, ko Herama, ko Pataropa, ko Herami, ki ngā teina anō e noho ana i a rātou. Oha atu ki a Piroruku, rāua ko Hūria, ki a Niru rāua ko tōna tuahine, ki a Orimapa rātou ko te hunga tapu katoa e noho ana i a rātou. Oha atu tētahi ki tētahi, hai te kihi tapu anō. Tēnei te oha atu nei ngā hāhi katoa a te Karaiti ki a koutou. He tohutohu whakamutunga. Nā, he tohe tēnei nāku ki a koutou, e oku teina. Tirohia iho te hunga e mahi ana i ngā wehewehenga, I ngā tūtukitanga waiwai, he mea puta kē i te whakaakoranga i whakaakona ai koutou. Tahuri atu i a rātou. Ko te hunga pērā hoki, kāhore i te mahi ki tō tātou Ariki, ki a Ihu Karaiti, engari ki tō rātou ake kōpū. E tinihanga ana hoki rātou i ngā ngākau o te hunga kinokore, ki ā rātou kōrero māeneene, ki ā rātou kupu whakapaipai. Kua pakū hoki ki ngā tāngata katoa te rongo o tō koutou ngohengohe. Ko ia ahau ka hari nei ki a koutou. E mea ana hoki ahau kia whai whakaaro koutou ki te pai, kia kūare ki te mea kino. Nā tērā te Atua o te rangimārie e hohoro te kuru i a Hātana ki raro i ō koutou waewae. Kia tau ki a koutou te aroha noa o tō tātou Ariki, o Īhu Karaiti. Tēnei te oha atu nei ki a koutou a Tīmoti, tōku hoa mahi a Rūhiu, a Hahona, a Hohipate, ōku whanaunga. Ko ahau tēnei ko Teretiu, ko te kaituhituhi o tēnei pukapuka, te oha atu nei ki a koutou i roto i te Ariki. Tēnei te oha atu nei ki a koutou a Kaiu, te kaiatawhai ōku o te hāhi katoa. Tēnei te oha atu nei a Eratu, kaitiaki o ngā mea o te pā, raua ko te teina, ko Kuaratu. Kia tau ki a koutou katoa te aroha noa o tō tātou Ariki, o Ihu Karaiti. Āmine. He karakia whakakapi whakamoemiti. Nā, he kaha nei te Atua ki te whakaū i a koutou, i runga i ngā ritenga o tāku rongopai, o te kauwhautanga hoki o Ihu Karaiti, o te whakakitenga mai anō o te mea ngaro, kīhai nei i rangona nō te tīmatanga rā anō o te ao. Ā, kua whakamāramatia mai ināianei e ngā karaipiture a ngā poropiti, he mea whakarite mai nā te Atua ora tonu, ā, whakapuakina mai ana ki ngā tauiwi katoa kia ngohengohe ai rātou ki tā te whakapono. Waiho atu i te Atua, ko ia nei anake te mea mātau, te korōria i roto i a Ihu Karaiti, ake ake, āmine.